Homework kan i pe lengmang i homework a tuahmi nan kut thlir ne ko zaangfahnak tein. Okay, kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. A tuah lomi te nan kut thlir ve hnik u. Zei ruang set ah thlen nan tuah lo? Ha? Zeitin e? Kan philh e? A sau tuk e? Pastor pa pakhat kha interview an tuah i pastor ṭuan dingah American interview an tuah i interview tuah kha zanlei panga an ti. Panga hlan deuh minute 5 a phan. Interview tuahtu kha minute 45 a rauh hnu ah a phan. A ing puang ngai pastor pa kha. Panga a ti ṭung i amah lila 5 le 45 lawng a phat ti a khuaruah khi a har. A van phanh le cangka an ai pastor pa, sorry si kha, a vei ah lakphak ti zong ka ding manh lo le lakphak ti rak khing ta coka lei ah khan zaangfahnak te na ti. Ani kha a office lei ah a va lut i lakphak ti din lakphak so kha a fial. A ing puan chap chap ahcun pastor pa cu vik vak a tho le a zei si zong a ti le vei ah interview cu hei ka tuah fam lai cu ti lakphak ti va so piak. Tlawmpal an ṭhu ṭulṭal le nan dam maw? Kan dam. Na chung le na nupi le na fale an dam maw? An dam. Pazet thla na fale khan si cu pathum. Ah, a za cang. Kan i lawm. Thawng kan in thanh te lai a ti hi a dihter interview kha. Doctrine te hna a rak i zoh viarmi kha pakhat hmanh a hal lo. Sermon te hna a rak i timhmi kha pakhat hmanh a hal lo. Hi Khrihfabu ka hruainak ahcun chun mang cutin khatin ka tuah lai timi a rak i timhmi vialte kha pakhat hmanh a hal lo. A zan ah board meeting an ṭhu i board chairman pa nih a timi cu kha pastor pa kha kan lak lai a ti. Zei ah a ti. Mi nawl ngai a si a ti. Mi nawl ngai a si a ti. Zumtu kan nunnak ah hin aw kan thiamnak nakin nawl ngaih hi a biapi deuh. Pastor pa nih homework tuah an ti hna ahcun na tuah kha nawl ngaih cu si ko. Amen. Na thiam thiam lo kha biapi lo. Philippi a ngan pakhat a me pakhat hlei khat kha na zah le zah lo kha biapi si lo. Na nawl ngaihnak kha kan hneksak duhnak pakhat si ve. Bawipa nih hin a kan duh piak tuk kha kha. Kannih cu kan duh ning paoh in khin thil kan tuah tawn cu a si lo cu. Bawipa nih hin cun ka nawl a ngai maw ti dawh si ko cu. A nawl ngaimi paoh hi a cawi hna, a nawl ngai lomi paoh hi a ṭhumh hna. Amen. Nawl ngaih hi a biapi taktakmi a si. Thlakhat voi khat in kan pek peng hna lai. Hika Khrihfabu na um chung cu na tuah ve bak a hau. Amen. Kan tuah bak lai ti na kan lai kut thlir tuah usih. Chat chairman ka van som lai ka ti nain poi lo rian rang deuh in kan tuah bak lai. Na thiam thiam lo nakin khan nawl na ngeihmi kha biapi. Hallelujah. Cu nawl ngeihnak nih cun dawh a bia an hruai lai cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun ah ruahṭi kan duhmi cu Bawipa duhmi theitlai ti si. Bawipa duhmi theitlai. November nili ah kan chimmi cu a theitlai lomi a hau hna lai i hluah zong dawh kan putpiak hna kha aw. Hluah kha nan philh lai lo tiah ka ruah le si. A ca a Bible caang le a Bible ca nan philh zong ah khan hluah kha nan philh lai lo le nan nunnak ah hin hluah nih a ka dir on ko timi, hreitlung nih a ka dir on ko timi kha kan theih ding a biapi tuk. Nihin ah Bawipa nih a zohmi hi theitlai a rak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cahcun Johan a ngan hlei nga hme pariat ka rel hmanh lai. Van ka zul tau zaangfahnak tein. Nannih nih thei tampi nan tlai thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan i can ning cu a si. Pakhat kan rel rih lai, Johan ngan hlei nga hme 16 ina. Nannih nih cun nan ka thim lo. Keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha Tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Tuchun i kan ruah dingmi cu Bawipa duhmi theitlai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian. Na bianung cu nangmah lawnglawng nih na chim khawh caah Thiang Thlarau nihin zong ah hin kan chim ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah Thlarau lei hlawknak kan hmuhnak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim ti zong ka zum ca lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzarh chung kha study ka tuah ve. Pakhatnak study ka tuahmi cu Kroger hrawng, Walmart hrawng, Mayer hrawng ah khan kai chok. Hika hrawng a kalmi lawngte kan si i zeidah nan hmuh cio timi kha chim hau lo a si. Ka kawlmi cu hi Kroger pawl le Mayer pawl, Walmart pawl nih hin eidin kong ah zeidah an zuar timi kha ka va zoh. Eidin kong ah khan an zuarmi ka va zoh tikah khuaruahhar ngaimi cu apple zuarnak ah ka va kal i apple zuarnak ah ka va kal i apple hnah an zuarmi ka hmu lo. Apple hnah an zuarmi ka hmu lo. Zeidah ka hmuh ti ahcun apple tlai kha ka hmuh. Zaangfahnak tein van ka zum piak tau law apple hi tampi van hmu ta hna seh hi. Apple hnah an zuar maw zuar lo tiah ka va kal hi apple hnah zuar loin apple tu an rak zuar. Tlawmpal kai thawn ṭhan i hihi zei hme si cu? Ha? Lai holh in ha? Theithu. Theithu van ti to fa le. Thang deuh um mete. O theithu zuarnak ah ka va kal i zei men zuar nga ka ti le a hnah pakhat hmanh an zuar hoi lo. A thei lawng hi an zuar. Hi theithu hi ka van cawk mi si mu. Tlawmpal ah ka vai ṭhial ṭhan i hi hi zeimi si cu? Lai holh in e thawhpat thawhpat van ti riu ka fale oh a pahnih nan thiam hau cu si lo mei thawhpat zuarnak ah ka va kal le ka hmuhmi cu a hnah si loin hi a thawhpat a tlai hi a rak si. A hnah an zuar rua lai ka ti le kai ngeih ngai nain a rak si lo. A hnah nakin a biapi deuhmi a tlai te hi an rak zuar. Ka van cawk hoi hi aw. Pum dih tikah cun vei ah a rang cem paoh kan ṭhenh te hna lai. Philippi ngan pan hi a hme pakhat a zahmi paoh kha. Hi hi te zeidah si? Ha? Piar si ko lo mei? Lai zong nih piar kan ti hi hi si ko lo ma? Piar zuarnak ah ka va kal i ka hmuhmi ka kawlmi cu a hnah hna an zuar ve hnga maw ka ti le a hnah ka kawl lengmang le a si lo. Zeidah an zuar? A thei an rak zuar cu. Cu bantukin cun hi zoh hmanh u hi ka va cawkmi pawl hi ringtoban hna hi ti aya ringtoban hna hi hi cu a zah dihmi bak si lai a me hlei khat tiang chim khomi bak nan i lak bak la zanlei pum dih tu a si lai rungtoban zong hi a hnah an zuar rua ka ti le a hnah zuar loin amah a rungtoban a thei an rak zuar cu. A ka fiantermi cu Kroger pawl nih hin a hnah zuar hna seh law zeihmanh an miak lai lo an sung bak lai ti kha a ka fianter. Walmart nih hin a hnah khi a tortor in mu ke vei ah trust bag khat in khin khi a bek bek in zuar hna seh law thinghnah kan zuar e thinghnah kan zuar e hi thinghnah a ce rungtubon hnah kan zuar hi apple hnah kan zuar hi hi tho kan zuar hi a hnah lawng te kha chim hna seh law ahohmanh a zoh zong kan zoh lai lo. Atu cu thingkung hnah a tlak lio si le thingkung neimi paoh cu nan buai cio lai. Kei zong arkhuang bak ah ka ṭhuat le ve khat bek bek nga bak khat tein bek nga khat ti ka tuahmi kha ka zeihmanh poi lo. Va hlonh ding sawhsawh pin khan ka ruahmi um lo. Hi bek hi zuar ning lo, hi thinghnah hi zuar ning lo, kan miak hnga ti zong ka a sei te hmanh ka zei hmanh poi lo. Cu cio cu nan si ko lai. A hnah hi a ṭhathnemnak, a tlai ṭhathnemnak ah a zeimaw caan cu tiang cu a ṭhahnem nain a muru taktak kan rak zohmi cu a thei an rak si. Cucu zarhkhat zarhhnih chung study ka tuah tikah hin kai fianmi si. Pahnihnak study ka tuahmi cu Pathian bia. Pathian bia chung ka zoh tikah November nili in atu kar tiang Pathian bia ka zoh tikah Bawipa nih hin na na thei tlai lo kum thum chung kan zoh le a thei tlai lomi cu hau a hau tiah a timi hi a zeidah a zoh hnga a hnah maw zoh hnga a thei a hnah maw zoh hnga a thei kha mi kha misur ruang kha asiloah kha theipi kung kha a hnah maw zoh hnga a thei kan ti tikah a thei a rak si. Cucaah cun nihin ah hin u le nau hna, Bawipa nih kan lak i ai chawh i Bawipa kan lak i khua a sak i Bawipa a thiang thlarau in kan lak i a cawlcang tikah hin na thei kha a zohmi si. Hallelujah! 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 Bawipa sunparnak co ko seh, kan kut beng to seh u le nau hna. Na thei kha a si, na thei. Zei thei dah nan tlai, zei thei dah kan tlai? Crocker pawl nih a hnah cu an zuar duh lo. Zeidah an zuar? A thei kha an zuar. Zeicah? A thei kha midang ca ṭhathnem ca a si. Bawipa nih zuar an duh ve, zuar a kan duh ve. Zeidah zuar a duh? Na hnahpi cu a zei cu hme zuar la? Na hnah thamtham cu zei ṭha zuar la? Na leng hawng tham cu zei ṭha zuar la? Kan theitlai kha pei zuar duh cu. Hallelujah. Zumlotu hna sin i a va kal tikah a theitlai kha pei a kan zuar cu. Bawipa lei i a dermi hna sin i an thlah hna tikah khan na theitlai kha pei zuar cu. Na theitlai an hmuh i na theitlai an ei i na theitlai an i hrawm tikah khan pei hi hna hi pei ka zultu an si ti kha Bawipa nih fiang tein a kan chimh cu. Cun na theitlai he a biapi tuk. Nihin tiang nunnak kan zuar mi hi Bawipa dawtnak si. Hallelujah. Asinain ai tinhmi pakhat lawnglawng um. Nihin tiang tu zing tiang hi ka biakinn phan kho tiang in an zuahmi asiloah live in na kan zoh i live in na ṭhut i na zawtnak in maw na, na dam lonak in maw zeidang zeidang ruangah nai pum khawh lo ruang i na rak zohmi hi Bawipa nih an za an zuahnak a si. Zeidah ai timmi si? Na thei tlai seh ti duh caah a si. Hallelujah. Nan orhlei nan kehlei ka van chim hna u. Thei tlai ding ah a ka zuah van ti to. A van chim rih ai. Ni lo ten van i chim ne ko biatak ten. Amen. Bawipa bia kan chim tikah hin cun i biatak hau ko. Capo an seh cun nih cio ding. Bawipa biatak an chim ahcun i biatak cio ding. Na theitlai ka theitlai Bawipa nih a zoh. Cucu zeicah ṭhathnem ter a kan duh caah a si. A pennak ca ṭhahnem hna seh, a ram ca ṭhahnem hna seh, thlarau tlaumi hna tlai hna seh, thlarau uai nangmi hna, a kirmi hna, ai letmi hna, he chat tiah tlai ṭhan hna seh law, karto tukawm chungah hin khum hna seh law, a pennak chungah luhter hna seh law, zungzal nunnak ah khika hmun ah khin cawlcangpi hna seh law, nunpi hna seh ti a kan duh caah a si. Hallelujah. Ahohmanh a rinh hna lo cu ahcun ahohmanh a kan rinh ti lo. Nangmah le keimah he a kan rinhmi kan si. Bawipa nih hin a pennak caah hin aho dang hmanh a rinh hna lo. Kan hnulei kum zakhat lio ahcun midang a rinh men hna lai. Kan hnulei kum zahnih lio ahcun midang a rinh men hna lai. Sihmanhsehlaw nihin ahcun nangmah le keimah he Bawipa nih a kan rinhmi kan si. Hallelujah. Bawipa nih an rinhmi hi na fian cikcek a hau. Bawipa nih an rinhmi na fian lo ahcun pakpalawng lawng te si. Bawipa nih an rinhmi na fian a si ahcun cu na fian ning te na nun kha biapi takmi si. Pakhatnak, cucaah cun kan theitlai Bawipa kan lak ai chok i zeidah a zoh ti ahcun pakhatnak ah Hi nu hi, hi pa hi, Jesuh Khrih ka fapa hi khamtu le Bawipa a co maw ti hi a zohmi si. A hmasa bik theitlai a hmuhmi a hmuh duhmi cu na nun ka nun ah khan hi nu nih hin hi pa nih hin ka fapa Jesuh Khrih hi a khamtu le a Bawipa a co maw ti hi a zohmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan no lio tein kan theih cangmi bia si. Voi tam tuk kan theih cangmi bia si. Mi tampi nih cun a nek zong kan i nek cangmi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih vulei hramthok ka nihin ni tiangah biapi cemi chiahmi cu a fapa Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa na co ma co lo ti kha a rak si. Hallelujah. Kan sermon dongh tikah ca kan tar te lai i practical nan tuah lai. Cell phone neimi paoh nih hman nan i thlak dih lai. Cell phone nei lomi paoh nih kan nau le nih khika khin innkaan catlap te an in pek hna lai nan lak hrimhrim lai nan i lawipi lai i nan inn ah homework nan tuah lai. Na theih sawhmi hi a za lo. Ah, kan sapa cu ai vai ah cutin sila khatin sila ti sawhsawh a ngah lo. Na tuah lai, na nung lai. Amen. Cacun pakhatnak theitlai Bawipa nih kan lakah ra i dum chungah a van i chok i dum ngeitu kan pa nih a zohmi cu Fapa Jesuh Khrih hi khamhtu le Bawipa a co maw ti si. Zeicah? Fapa Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa co pei amru si cu. Johan a ngan 3:16 nan theih dih ko cu teh. Johan a ngan 1:12 nan theih dih ko cu teh. Johan kuat khat a ngan 5 a hme 10 13 na theih dih ko cu teh. Galati a ngan 4 a hme 6 7 na theih dih ko cu teh. Zeitluk in dah Pathian nih nangmah le keimah caah thil lian ngan a tuah i ai timh timi fiang tein kan theih seh. Cucaah cun pakhatnak Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa na co taktak maw ti kha pakhatnak ah theitlai ngan bik ah a kan chiah duhmi si. Pahnihnak ah a nungmi raithawinak in raithawinak a nei maw ti hi a kan zoh bakmi si. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a comi paohpaoh cu ka zaangfahnak a theimi paohpaoh cu a nungmi raithawinak in biakṭheng ah a kun hrimhrim lai ti hi Bawipa bia a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hallelujah. Rom ngan lei nih me pakhat ah zei ruangah dah cu raithawinak cu a duh? Raithawinak na neih lo ahcun an khang kho lo. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan kho lo. Rianṭuannak ding caah nangmah kha nai manh lo tuk le na buai tuk le raithawi caan zong na neih lo caah khan an khang kho lo. Caan kan pek i Bawipa hmai i kan kun tikah Bawipa nih a kan khangh. Hallelujah. Zei ruangah dah a kan khangh? A biakinn thenh ding caah a si. Kan hnulei ai ka hin thlarang thlalang hrai in a nakmi in a rangmi ah kan i thleng cang khah. Kha vialte Thiang Thlarau nih rianṭuannak a tuahmi kha nangmah nih raithawinak in na kun lo ahcun zeitik hmanh ah an thleng kho lai lo. Rianṭuan caan nei loin cacawn caan nei loin um hmanh law Bawipa nih an ngaihthiam rih lai. Sihmanhsehlaw a hmaika i kun caan nei loin a um ahcun a poi taktak lai. A hmaica i kun caan. Charles Spurgeon nih zei ti mi pakhat zumtu ka si ai ti ve i mileng neih caan a neih i rawl ei caan a neih i Bawipa hmai i biakṭheng hun caan ka nei lo a timi cu milih a si ti. Rawi caan kan nei, mileng he chawnh caan kan nei, kan nih chan ahcun telephone chawnh caan kan nei. Ti le tlang kong ceih caan kan nei. Mi kong kan ceih kan ka thawt ning mi tampi. Sinain Bawipa he kan ṭhut caan a tlawm tuk ning hi khuaruahhar si. A biakinn thenh duh cu te. Na biakinn a biakinn na si kha te. Amen. A biakinn a biakinn kan si. A biakinn thenh a duh. Hika hin Buai cur in ni caan CE department hruainak le custodian group nih an kan tuah piak i thenh lo in um hna seh atu ah hin pumhnak hmanh ṭha lai lo cu. Khi ka vialte khin an thilri vialte khin chia tlok hna seh law pumhnak ṭha lai lo cu te. Pumhnak cu kan hei ṭhat ve ko hnga nain nan sia rem hnga maw rem lai lo. Thiang Thlarau na nun nih a hung luh tikah hin aw na nun ka nun hi dawh a zoh le a siarem lo tuk cu. Anak pipi an tam ning khi mu oh a color tam tuk a um ning khi khi vialte khi thenh ding ah a rat si. Hallelujah. A thenh rual rual in khan ti pahrang an pekmi kha an hriamter. Laksawng, thlarau laksawng an pekmi kha an hriamter. Thlarau theitlai a ṭhanter. Galati ngan panga hme 21 22 22 23 sorry. Thlarau theitlai a van i ken dihmi kha a ṭhanter. Pahrang an pekmi cio kha a ṭhanter, a hriamter. A thenh, a thenh, a thenh, a ti a thenh. Cucaah cun Bawipa kan lak i ai phuan tikah pahnihnak a zohmi cu zei theitlai raithawinak theitlai a nei ma nei lo ti kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathumnak ah a zohmi Pathian bia cu a nung i a ṭhawng e a ti. Hi Pathian bia hi Pathian nih a thaw a chuah hnawhmi a si a ti. Kan chim lengmang nang le kei cu tlak in ser kan si i nunnak thaw pekmi kan si. Pathian thaw nih a cawmmi Pathian bia kha aho ca dah a si ti ahcun nangmah le keimah Pathian thaw in sermi ca hin a rak si. Cucaah cun pathumnak ah biapi te a zohmi cu Pathian bia ai lawm maw? Pathian bia hi biatak ah a ruat maw? Pastor pa nih homework a pek hna le zei huaha a rel ma rel lo hme ti tiang hmanh khi a si men lai. Si sawh hlah seh. Ka chim duhnak cu zeidah si u le nau hna? Pathian bia i biataknak kha si. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa na co ahcun aw ka co ahcun a bia he cun i ṭhen awk ṭha lo. Atu tiang zong i bia Bible ca na kau le cang i na mit kuh peng rih ahcun Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa na conak kha na kir ṭhan a hau. Thiang Thlarau he hawikomhnak na neihnak kha na kir ṭhan a hau eh. A zei ah cari ca dang cu kan rel dih, Facebook cu kan rel dih, a dangdang internet cu kan rel dih le Pathian bia tu cu zei ah kan rel lo ahcun a poi taktak lai. Hi pathumnak Pathian bia sunglawi taktak in Bawipa nih a kan tuahpiakmi hi kan theitlai cu rak si. Pathian bia nai biatak ahcun na theitlai Bawipa ai lawmhnak theitlai si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rianrang deuh kal lai. Kha theitlai pathum kha midang nih an hmu kho rih lo. Zei he dai law tiah cun hika hin banhla phun hnih ka van cawk le a zei thlen nan duh deuh hnga? Atu bak ei awk ah hin van ti ning law ka keh lei hi nan i thim men lai. Si maw? Hi ka lei hi man i thim nga hi lei. Hi hi pei a hak deuh cu a thaw deuh lai dakaw. Nan duh lo ma choir pawl? Hi hi te nan duh deuh lo ma? Zei thlen nan duh deuh? Zei thlen nan duh deuh? Eh, a hmin ciami te, ei awk tlakmi te hi dawh duh deuh si cu. Asinain hi hmin awk ei awk tlakmi a hmin ciami hi hin hin a rami si. Hi lamthluan hi a zawh cu u le nau hna. Hi lamthluan a zawh hnu ah dawh hihi a phanh cu u le nau hna. Tunai i a theipar pathum kha Bawipa nih na chunglei ah sersiamnak a tuahmi si. Bawipa nih sersiamnak a tuah. Bawipa nih khan hi bantuk in hin aan sersiam lio si. Zeidah ai timh? hi ah hin i chuah seh ti an duh si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Kan kut beng to si. Pakhatnak, na ka in Pathian na thangṭhat kha a rak biapi tuk. Thangṭhatnak hi scholar pawl nih kan chim i Bible chungah voi 200 le voi 50 reng lo kan hmuh an ti. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u. Tuchun ah 79 kan sa. Zeitindak nan sak cio ka thei bak lo. Zeihme si cu kan hlasakmi kha, bupi hlasakmi kha. Thang deuh vak tein a pawkhimmi paoh nih van sa hnik u. Van sa diu, van sa diu. Amen. Khakha fialmi thangṭhatnak hlasak dan a si. Pathian duhmi thangṭhatnak cu na biatak tein na sakmi kha rak si. Amen. A tam deuh u cu tihin kan um. Ruat ve hmanh u tihi buin hin nai biatak kho tuk lai lo. Vawlei lawm tua Bawipa a ṭum. Ti tihi rumro cu a si lo eh ula nau hna. Ula nau hna si lo mei. Vulei lawm tua Bawipa a ṭum. Vulei hodah si nangmah keimah i lawm tua Bawipa a ṭum. I lawmh i lawm u Bawipa a ṭum hi. A chorus nan sakmi te kha zei cu Merry Christmas zeidah si kha? Vei pawl nih praise team pawl an sakmi kha Merry Christmas ti ma si? Zeitin eh? Ah, nanmah hmanh nih nan philh cang hi. A zem he nan kan sakpi. Si ko lo maw? Ah, nanmah hmanh nan philh cu. Zeidah a tang ti lai hi ka nan lawi in cun zeidah a tang ti lai kan ṭhut lio hmanh an pe kan philh cuahmah ko he. Amen. 79 hi vei 20 ka sa cang timi nan kut thlir hnik u. Utlung hna cu vei 20 lawng si la lo. Ka vei 20 ah. Nan bai hat reng reng ma. A bai hat mi nan um maw 79 hi. A caan phanh tikah kan hei sak cio men le si ko cu. Ti ka ti dan keimah zong kai tel cu aw. A caan phat tikah hin kan va sa cio sawh le si. Zeicah? Thangṭhatnak timi Bawipa kan in thangṭhat kan timi cu kan tlinh deuh rih rua lo ee ula nau hna. I tharchuah deuh ko usih. Na va chuak lai le na va lam ṭul mal lai ti kha si lo cu. Nai lawm taktak ah cun a lam zong na lam ko lai. A zapi nih kan phan lem lo sinain na dirhmun tein khan lunglawm tein Bawipa kha kan thangṭhat i na fapa vulei ah na van ṭhum le na vulei ah na ratter le Merry Christmas kan ti le kan i lawm Bawipa tiah kan thangṭhatmi a biapi tuk. Donghnak hla kan sak tik kha cu video hi ka bak in kan in zaih hna lai. Hmaizarh ah kan in piah hna lai. A zeiti tein thla Pathian thangṭhatnak hla hi na sak rengreng timi kha zanlei pawl chinchin hi cu a video bak kan zaih cang hna lai tu cu. Zeicah Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na co i chunglei in Thiang Thlarau nih hehchat tiah aan sersiammi kan si ahcun kan thangṭhatnak ah a lang hrimhrim. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chunglei nun na neih taktak ahcun lenglei thangṭhatnak cu nai dang hrimhrim. Zeiti na thangṭhat zong si le nai biatak. Nai biataknak kha zeiti na langhter cu kan i dang cio lai nain nai biatak bak. Cucu na theitlai a si le si lo kha nai hmuh lai. Pahnihnak ah Service kan pe. Service hi phun hnih lawng um Khrihfa bia ahcun. Thlarau tlau tlaih le thlarau tlaihmi cawm kha a si. Zei bantuk thil kan tuahmi paoh khi Bawipa sunparnak caah an si i Bawipa nih sunparnak i a langh bikmi cu a thlarau tlaumi tlaih le thlarau tlau cawm kha a si. Nikum ah mino pawl nih tampi an tuahmi ka hmuh tikah kai lawm. Dum hna an tuah. Mino chairman zong ka, ka dimin project ah interview ka tuah i tampi a ka bawmh cungah kai lawm. Sport ministry director zong interview ka tuah i tampi kai lawm. Topinak ministry director zong to interview ka tuah i tampi kai lawm. CE director zong interview ka tuah i tampi kai lawm. Zeidah zeidah ka hmuh duh ti ahcun an ministry cio hin Bawipa hi sunparnak an pe maw ti kha hmuh ka duh. Bawlung kan va chih ko lai i volleyball kan beng ko lai i dum kan va tuah ko lai i an thur kan va cing ko lai i an thur kan zuar ko lai i topinak kan ra ko lai i asinain zeidah a muru si Bawipa sunparnak an pe maw pe lo ti kha kan ministry nih a langh ma langh lo ti zong kha ka zoh mi si. Cucu nihin i na cawlcanghnak vialte si lai. Amen. Service kan pekmi vialte hi Bawipa kan i lawm. Khrihfabu ah kan cawl kan cang kan timi vialte hi Bawipa sunparnak caah, Bawipa thlarau tlaihnak caah, thlarau tlaumi tlaihnak caah, Bawipa min in thlarau tlaumi tlaihmi hna cawmnak caah a rak si. Cu theipar te cu a kan hmuh. Midang sinah Jesuh kong kan nunpi cang maw? Mirang holh thiam hi a hau nain Jesuh Khrih kong nunpi na a hau lo. Na company khi Jesuh Khrih nun na nunpinak caan ṭha a si. Nikhat ah tlawm bik suimilam pariat caan na nei i suimilam pariat chung khika hmun in na nun khi Bawipa nih a theitlai zeidah um hnga ti aan zoh lio si. A cu lo i biakinn chung lawng si i khika company i khuachia funna kan lawh a si ahcun a poi tak. Hmunkhat ah rianṭuan ah motor ai cit i hmunkhat kalmi kan tampi hi u le nau hna. Nan biaruahmi in khin dawh ai theih cu. Bawipa nih hin zei bia dah an ruahter hna, zei bia dah nan i ruah le zei bia dah khi lampi tluan tluak minute 30 hna nan i cit ti, minute 40 hna nan i cit ti, asiloah line ah nan dir ti le hehchet tiah chun ni tlak te nan um i nan i dinh lio zongah hehchet tiah hmunkhat ah nan ṭhu ṭi i rawl nan ei ṭi ah khin zei nun khi dah nan nun timi khi a kan zohmi si. Siangkaimi vialte kan siangkainak ah zei nun dah kan neih ti khi a kan zohmi si. Bawipa nun maw kan neih? Bawipa ca hin service theitlai a tlai maw? Ka ca in thei a tlai maw? Hi nu hi hi pa hi ka fanu ka fapa hi ka ca hin thei a tlai maw timi kha a kan zohmi si. Ulanau hna, Efesa chungah cun thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si ti. Jesuh Khrih chunglei nun na neih hnu ahcun ser ṭhanmi kan si. Cu ser ṭhanmi cu zeidah si? Pathian caah thil ṭha tuah kha a rak si. Khrihfabu tampi kan i palh tawnmi, kanmah Khrihfabu zong kan i palh lo ding a biapimi cu thil ṭha tuah i social gospel tiin social service tuah i phundang phundang pi kal kha a fawi te. American ram ah study an tuah tikah million pakhat le ting nga hi midang caah charity organization an ti i midang ca ṭhathnemnak a tuahmi organization an um. Million pakhat le ting nga. Misifak an bawmh hna, nuhmei farah an bawmh hna, homeless pawl an bawmh hna, inn nei lo, lo nei lo an bawmh hna, rian nei lo an bawmh hna. A phunphun in an tuah. Cozah zong nih an tuah, private zong nih an tuah. Medicaid te hna an khi Khi bawmhnak in a rami si. Food stamp te hna kan rak eimi kha hi in a rami si. Khi vialte bawmhnak a tuahtu khi American ram chung hmanh ah hin million pakhat le ting nga an si e ti. Kanmah nak hmanh in thil ṭha an tuah kho deuh. Kanmah nak hmanh in thil ṭha tam tuk an lim khawh. Cucaah cun rinh ko hna sih kan ti lai maw? A si lo. Kan i dannak te um. Hallelujah. Kan i dannak te um. Zeidah si? Kolos a ngan pathum hlei sarih. Bawipa Jesuh min in si dih ko seh. Kannih kan tuahmi cu Bawipa Jesuh min lawnglawng an si. Hallelujah. Homeless, inn nei lo, no lo, lo nei lo, na va bawmhmi zong khi Bawipa Jesuh min in a si. Dum na tuahmi zong khi Bawipa Jesuh min in a si. Sport kan tuahmi zong khi Bawipa Jesuh min in a si. Ah, kan nu le hi kan mission nih an kan hruai i inn pawng kan thenhmi zong kha Bawipa Jesuh min lawnglawng in a si. Hallelujah. Kanmah nak in pe a ngaingai tiah cun a thenhlimmi an tam tuk cu municipal pawl nih pei kum chiar tein an kan thenhpiak ko cu. Sihmanhsehlaw zeidah si? Pathian a zummi Jesuh Khrih a zummi Jesuh min in rian a ṭuanmi kan um ve tinak langhternak a si. Hallelujah. Kan va charmi hnawm cu ai khat ko lai. Kan va charmi cu a hmet a hme deuh men lai. Sihmanhsehlaw a min cu Jesuh min a si caah khan a sunglawi tukmi si. Hallelujah. Dakota ka um lio ah Lutheran Social Service ah thlaruk chung ka rak bawm ve hna i an tuanbia an chim tikah hin ka ngaihchia. Zeidah si tiah cun Lutheran Social Service hi refugee pawl bawmtu dingah kan hnulei kum za kum 20 lio ah khan kan pale nih an rak thok e ti. Kan pale nih an rak thok i refugee kip kha an rak bawmh hna i a hmasa bik i an chimmi hna cu hi thil hi Jesuh min in kan bawmh kan in bawmhmi hna si i thla kan cam ta lai ti kha a si ti. A rami cu Pathian a bia lomi zong an si. A rami cu biaknak dang a neimi zong an si. Buddhist zong an um, Confucius zong an um, Muslim zong an um, a dangdang zong an um. Miphun kip an um, anak an um, a rang an um, a sen an um. Sihmanhsehlaw Lutheran Social Service i an phanh le cangka in hi thil hi kan in bawmhnak hna cu Jesuh min a si i thla kan cam ta lai ti kha a si zungzal. Sihmanhsehlaw kan hnulei kum 50 in zeidah an thlen? Jesuh min in ti kha chim ti hlah u. Thla kan in campiak hna lai ti kha chim hau lo. A ṭuanmi zong hi a thiammi lawnglawng ṭuan hna seh. Skill a neimi lawnglawng ṭuan hna seh. Mi bawmh a thiammi lawnglawng ṭuan hna seh. A min na si pawl cun a za. Lutheran Social Service nih an kan bawmh ti pawl cun a za tiah an thlen e ti. Cucaah cun keimah ka bawmh lio hna ahcun kan cazi pahnih hna hi Muslim an si ko. Zeidah, zei ruangah dah an ṭuan khawh? Computer an thiam tuk. Data tu an thiam tuk, data khom an thiam tuk i mak tuk in kha organization kha an, an tehpi khawh. Cucaah cun Jesuh min nan chim lo zongah, Jesuh min a va si lo zongah a poi lo ti kha an kalpi ning si. Cucu keimah ka tonmi te ka hei chim bia an dihlak in an si tinak si lo. Zeidah ka langhter ti ahcun kan tuahmi thil paohpaoh hi Jesuh min in si zungzal lai. Hallelujah. Service kan pekmi paohpaoh hi Jesuh min a si lo ahcun vulei he kan i khat. Jesuh min i kan tuah ṭung lo ahcun vulei he kan i khat. Vulei hmanh an thiam deuh. Kannih kan hlawknak cu Jesuh kan Bawipa min in kan tuah caah khan a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chawva peknak hna hi Jesuh min in kan pek kha a biapi. Cheuhra cheukhat a hmaan lomi hna kan Khrihfabu ah na um sual ahcun a poi tak lai. Nihin hi nai check caan a si ko. Thawhlawm kong ah a hmaan lomi hna na um sual ahcun nihin nai check caan si. Zeicah? Cheuhra cheukhat cu keimah ta a si ti. Aho nih? Pastor nih maw ti lo, church chairman nih maw ti lo. Bawipa nih timi si. Hallelujah. Bawipa nih timi si. Cacun service ai tel dih u le nau hna service ai tel dih. Kha vialte kha nihin ah hin kan theitlai cu an si awk a si. Hi rungtaban chuahnak ah hin rungtaban nih hin ai hlawkmi a tlawm tuk. Ahodah hlawknak a pek? A eitu hna kha hlawknak a pek si. A eitu hna hlawknak peknak ding ah hin anih cu a zor thluahmah a lo. Hi thawhpat ti nih hin amah hlawknak nakin midang na diriamhnak kha a duh deuhmi si. Cu bantukin apple zong a si, cu bantukin piar zong a si, cu bantukin banhla zong a si. Na ei hnu ahcun tihi te na um kho ti lo. Kha nunnak kha pe a kan sawm cu. Meilul bantuk an si. Meilul cu ceunak a ceuh thluahmah i asinain anih cu zeidah a si? A zor thluahmah. A zor deuhdeuh, a ceu deuhdeuh, a zor deuhdeuh, a ceu deuhdeuh, a zor deuhdeuh. Cucu pei Filipi a ngan pahnih a hme pakhat 11 kan relter duhnak hna si cu. Nan lungput ning cu Khrih nih a ngeimi lungput kha siseh. Cucu tihin a si. Pathian sinak kha zakhat ah zakhat a nei ko nain cu vialte cu Pathian tluk si awkah a cu awkah a rel lo. Cu vialte cu amah lungtho tein a hlawt dih i a kaltak dih i a Greek holh an thiammi nih an chim ahcun empty ai bung dih i sal sinak tu ai lak e ti. Mi tang ai dor i minung mi vialte vailamtah thihnak kha nawlngeihnak lam a zulh i nawlngeihnak lam a zulh i a pa nawl a ngai i a pa nawl a ngai i nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zulh. Vailam cung thihnak kha Cuti a kal tikah a pa nih a cawi ciammam i cung sang bik hmun ah khin min vialte lak i min sunglawi bik a pek. Hallelujah. Hi Bible caang hi cu kan thih tiang hrimhrim baihat cio sih. Kan thih tiang hrimhrim baihat cio sih law nunpi cio sih. Hallelujah. Jesuh Khrih a zornak cu nangmah le keimah kan hlawknak a si. Hi hi thei a zor tikah hin nang le kei kan di riam. Hi thei pawl an zor tikah hin nang le kei kan di riam. Hi thei pawl ei he chat ti khimkuar i kan ei tikah hin pei kan hmur kan van i hnawh pa khin pei annih cu an zor dih cang cu. Cucu pei Filipi a ngan pahnih thei ṭha tlai u. Johan sinah chimmi cu si cu. A hmunmi thei tlai u. Ka zultu nan sinak cu thei nan tlainak khan a si. Jesuh Khrih nun khan kan hmuhsak hna i van sunparnak nei ko nain vulei ah sal sinak tiangin ai ṭhummi a zor hi aw. Cu bantuk theitlai te cu nan nun kan nun hi siseh ti kha a kan duhmi si. U le nau hna, nihin hi kei kai hlawk. I hlawk ve ti ka duh. Hallelujah. Nihin hi hlawk na theitlai ve seh. Pathian bia nih a kan chimmi hi pin ah hin thei tam tuk a um rih. Hmanhsehlaw kan theitlai seh. Lungdong hlah u le nau hna, pial sual zong le kir ṭhan, tluk sual zong le tho ṭhan, palh sual zong le kir ṭhan, sungh sual zong le i zuam ṭhan, mualpho zong le Bawipa lawng zoh ko, zawt zong le thih zong le Bawipa kha zoh, sifah zong le rum zong le Bawipa kha zoh. Jesuh ceunak tang tu ah khan hehchet tiah tlong leng usih. Thiang Thlarau raithawinak tangah khan hehchet tiah um usih law rawl thaw bik Pathian bia kha ei usih law zumtu hna he hawikomhnak ngei usih. Nannih nih thei Bawipa duhmi theitlai tampi nan tlai thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A donghnak bik ah ka hin dimdim nih a van ka kah piak lai i homework pek kan duh hna. Hmanthlaknak neimi paoh nih hman van i thla le nih nan chuah pah ah. ca an in phawt hna lai i khate kha nan rak tuah lai. Zeidah a si ti ahcun nangmah nai hal lai. Nangmah hrimhrim kha nai hal lai. I hal. Nangmah le mah kha i hleng lo tein nai hal lai. Ka nuna Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa a si taktak maw ti kha nai hal lai. Ka nuna Khrih khamnak thawngṭha a luang bal cang maw ti kha nai hal lai. Ka nuna a nungmi Pathian bia a um maw um lo hme tu hi ti kha nai hal hrimhrim lai. Ka nuna Khrih muisam a cuang maw? Asiloah khuachia muisam dah a cuan rih ti kha nai hal hrimhrim lai. Ka nun ah thlarau theitlai hmuh khawhmi pakhat tal um maw? Ka nun ah chimmi le tuahmi ai dang tuk maw? A chim zawn maw ka chim? A tuah de ka tuah maw? Kan nun ah hin vulei theitlai an lang tuk rih maw? Galati ngan panga 16 21 kha vai zoh chih hmanh. Kan nun ah van lei kong maw ka chim dah vulei kong dah? Kan nun ah Pathian chokeng tu ṭha ka si maw? Chokeng tu ṭha ka si ka ti ah zeitindah ka langhter? Ka nun ah Pathian thangṭhatnak nun a um taktak maw? Zeitindah ka langhter thangṭhatnak hi? Ka cungah hin zumhtlak ka si tiah na ruat maw? Nu le va, nu le va nan i hal lai. Nu le le fale nan i hal lai. Fale fale nan i hal hna lai. Hawi le kom nan i hal hna lai. Pahnih cung i hal hlah u, pathum thu in i hal hlah u, pahnih lawng in nan i thim lai, nan i hal lai. Bawipa min in kan nawl hna. Nan nuva lawng nan ṭhu lai, nan i hal lai hi bia hi. Nan fale nan ṭhu lai, nan i hal lai hi bia hi. Hi bia nih hin na thei zeitluk dah a tlai ti kha an chuahter lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.